dobre siły pieniądze potrzebne. Pokazuje tak naprawdę nie tylko jego osobiście, bo to tak można mówić, no. On reprezentuje bardzo silny nurt w polskiej polityce i on ten nurt też skompromitował, bo to Petru symbolizował to, co wszyscy robili. A robili właśnie, tak jak ojciec wspomniał, protesty, porównywanie sytuacji w Polsce do stanu wojennego, opróżnianie Polski za granicą. Ileż zła, ileż szkód narobili, psując tam wizerunek, kłamiąc na temat Polski. To robiła transformacja i ona próbowała Polakom wmówić, że jest jakiś stan wyjątkowego alarmu, że wszyscy rodacy powinni, nawet Kościół powinien się włączyć. Ci ludzie, którzy przez lata twierdzili, że Kościół tylko w skrócie ma siedzieć, teraz nagle Kościół się wypowiada w sprawach politycznych, bo teraz mają nadzieję na jakieś pozytywne dla siebie wypowiedzi, na szczęście księża biskupi są mądrzejsi, ale ten ton został histerii uruchomiony, a sam Petru w tym czasie na wakacje, no i kompromitacja jest duża. Ja myślę, że podcięto trochę chyba skrzydło rzeczywiście tej formacji. Ciężko będzie tutaj wrócić do jakiejś powagi. Poza tym Ryszard Petru i ta opozycja twierdzi, że trwa posiedzenie Sejmu, więc jak w czasie posiedzenia Sejmu mogą wyjeżdżać na wyjazdy, które no w sumie sama Nowoczesna nie wie, czy to jest wyjazd partyjny, czy to jest wyjazd prywatny. Przypomnijmy, wczoraj pani Lubnauer z Nowoczesnej mówiła, że to są prywatne sprawy Ryszarda, bo oni nie wiedzą, gdzie jest, ma prawo sobie między dyżurami w Sejmie, bo tak to określają, prawda, jechać gdzie chce. Później zapinała, że to wyjazd prywatny. Dzisiaj z kolei Adam Szłapka mówi, że wyjazd Petru jest absolutnie prywatny, że Petru już jest w Warszawie, dziennikarze na niego czekają, żeby wypowiedzieć słynne zdanie to łon, ale łona nie zobaczyli. Tak, no ciekaw jestem, jak to rzeczywiście zostanie wszystko wytłumaczone, bo na razie to się układa jak jakiś ciąg kłamstw, takich wypowiadających kłamstw, mniejszych i większych. Więc pan Petru myślę, że tutaj musi wytłumaczyć wszystkim swoim kolegom partyjnym i pewnie swojej rodzinie, co to tak naprawdę było. Ale przede wszystkim powinien powiedzieć Polakom, moim zdaniem, no, odnieść się do tego podstawowego elementu, jak to jest, że mamy stan z jednej strony rzekomo tak potwornego zagrożenia demokracji, ale z drugiej strony mamy czas na wakacje. To się w żaden logiczny ciąg nie układa. Ktoś tu kłamie, potwornie okłamuje Polaków, ktoś tu gra i próbuje wywołać jakieś poruszenie emocjonalne. Ci ludzie zresztą w ogóle mają taki bardzo miękki stosunek do prawdy i do tej kategorii takiej no, mierzenia wszystkich jedną miarą, wierności pewnym podstawowym zasadom. Przecież jaka była historia wobec profesor pani Krystyny Pawłowicz, gdy ona w jakimś ciągu zmęczenia i kolejnych głosowań po prostu zjadła sałatkę na sali sejmowej. No właściwie był to temat, który był omawiany w każdym programie. Autorytety się oburzały, straszna historia. A dzisiaj ci państwo organizują sobie po prostu wielką wyżerkę, czy w Wigilię, czy w Sylwestra w Sejmie, w parlamencie, zresztą w Wigilię tam paszteci pod Sejmem gdzieś połasowali, co nie jest jakoś skorzyło polską tradycją. Skąd mają wiedzieć, co jest na Wigilii, no to tak. Tak, jest taki jeden z filmów, na którym, prawda, jakiś komuniści się umawiają, że na Wigilii się spotkamy na Prosiaczku, prawda. Kiedy ta Wigilia ma być przed Sylwestrem, taki dialog słynny jest w polskiej popkulturze zapisany. I tu można powiedzieć, że to samo. No ale dobrze, no ale to trzeba się jakoś odnieść do tego. No komuś być może nie krzywdy, no próbowano porządną kobietę, panią profesor prawa, posła do parlamentu polskiego, pod hasłem, że ona tę salę sejmową rzekomość świętą bezcześciła. Oni tam śpią, jedzą, przeglądają rzeczy kolegów z innych formacji, które niektórych nie zdążyli tam ci zabrać. No organizują sobie jakieś śpiewy, nagrania, piosenki. No to kto bezcześci salę sejmową? I kiedy znowu kłamali, można powiedzieć? Czy wtedy, kiedy mówili, że sala sejmowa jest świętością, czy teraz, kiedy urządzają tam tego typu chódce? No i jeszcze dalej. No, kiedy oni kłamali? Kiedy przez 8 lat Polacy byli tresowani, że najmniejszy opór, demonstracja, to jest antypaństwowe, antysystemowe, łamie reguły, zasady, że jak chcecie zmienić Polskę, to po prostu wygrajcie wybory. No i Augustyn Niepodległościowy te wybory wygrał. No i teraz się walka zmieniła. Nagle się okazuje, że najbardziej pożądane są akty protestu właśnie bezpośredniego, więc wzywanie do przemocy. Oni użyli przemocy, to też pamiętajmy. Oni użyli przemocy przed Sejmem w połowie grudnia i to zostanie zapamiętane. Pan prezydent Bronisław Komorowski wyszedł też na wieś i powiedział, podobało mi się to, że panią posłankę Pawłowicz tak pogodono, czułem satysfakcję. I ma nadzieję, że tak zostanie, tak? Bo jeszcze to zdanie dodawał, że ma nadzieję, że tak pozostanie, ale on też wydał swego czasu, gdy był marszałkiem Sejmu, zarządzenie dotyczące właśnie sali plenarnej. Czy to nie jest tak, panie redaktorze, że po prostu kto już wyjdzie się przespać do hotelu, pomalować, do TVN-u, to może już go po prostu nie wpuszczać na tę salę aż do 11 stycznia, kiedy wszyscy posłowie będą uczestniczyć w kolejnym posiedzeniu Sejmu. No bo to takie nieśmieszne, mówią o okupacji, o strajku, o tym, że trwa posiedzenie, no i tak sobie wchodzą, wychodzą, to sobie gdzieś tam, prawda, jakiś puder mają w kieszeni, wyjdą przed kamerkę, później sobie wrócą, no to taka dzicinada jest trochę. Proszę, ta sytuacja pod względem prawnym, ale też i takiego jakby dostosowania do pewnego obyczaju parlamentarnego jest jasna. Tych ludzi nie powinno być na sali sejmowej. Metody, jakich oni użyli, są absolutnie niedopuszczalne w parlamencie. Każdy z byłych marszałków Sejmu, czy on był z SLD, czy on był z Platformy, czy on był z PiS-u, wyłączał czasami posłów i zawsze było to przedmiotem pewnej debaty i chcą powiedzieć, że pochopnie wyłączył, nie pochopnie. To nie ma znaczenia. Marszałek ma prawo wyłączyć posła, jeżeli uważa, że on przeszkadza w obradach parlamentu, a poseł się może odwołać do prezydium. I tak było też w tym wypadku. Co więcej, każdy marszałek ma prawo przenieść obrady do innego miejsca, jeśli z jakiegoś powodu, to mogą być czasami techniczne powody, nie można ich kontynuować na sali plenarnej i to właśnie zrobił marszałek Kuchciński. Więc w sensie prawnym ta okupacja jest bezprawiem oczywistym, jeśli chodzi o po prostu kodeks karny, ale jest bezprawiem także, jeżeli chodzi o wewnętrzne regulaminy parlamentu. To też jest prawo, to regulamin parlamentu jest jedynym aktem prawnym, który jest jakby wymieniony z konstytucji, co ma swoją wagę. Jakby poza tymi ustawowymi innymi aktami prawnymi. Więc tutaj prawnie to jest jasne i oczywiste. Natomiast ja rozumiem, że Prawo i Sprawiedliwość ma takie poczucie, że funkcjonuje w świecie, w którym media, przewaga medialna obozu trzeciego jest tak potężna, że no, czarno można nazwać białym i odwrotnie. Że można z ludzi, którzy okupują Sejm, zrobić ofiary, chociaż to oni są agresorami na porządek prawny. I oni fizycznie też akceptowali napadanie na parlamentarzystów obozu przeciwnego. Ale media są w stanie to zrobić, więc ten obóz PiS-u przyjął taką linię, że podkreślając bezprawność tego działania, unika bezpośredniego starcia, bo wie, że każde bezpośrednie starcie będzie przedstawione jako akt agresji ze strony rządzących. I rzeczywiście on powiedział tak, że takie oczekiwanie na jakieś akty przemocy, żeby ktoś został pobity, albo przynajmniej żeby zrobić zdjęcie, że ktoś leży pobity, no była taka propaganda w połowie grudnia, no to jest rzeczywiście taki motyw tych mediów polskich, które służą temu obozowi, ale i zagranicznych, które też na to czekają. Więc tutaj mam nadzieję, że wydamy taką roztropność, nawet powściągając pewne naturalne dążenie do zaprowadzonego porządku, licząc na to, że ten protest sam się gdzieś skompromituje i przekroczy taką granicę śmieszności groteski, że sami liderzy opozycji się z niego wycofają. I powiedziałbym, że w tym momencie ku temu zmierza, że granica groteski została przekroczona, ale też ja nie przepadam za takim tonem, czasami to w internecie można spotkać, że nawet u niektórych polityków prawicy takiego opowiadania o tym jako o wyłącznie czymś śmiesznym. To nie jest tak. Ten obóz protestujący dzisiaj, który utracił władzę w 2015 roku, ma ogromne możliwości takiego skokowego wytwarzania napięcia w kraju. I naprawdę oni są w stanie to śmiesznie, ale nagle pojawia się prawda jakieś zamieszanie, ktoś rzekomo pobity, jakieś bojówki pod Sejmem i zupełnie inna sytuacja, jakiś taki krwawy Majdan sobie tutaj organizują. Proszę ojca, pamiętajmy, że w połowie grudnia przyjechał do Polski Donald Tusk. To była skoordynowana akcja. W Sejmie był protest, pod Sejmem był protest bardzo agresywnych grup, które używały fizycznej przemocy, a we Wrocławiu był Donald Tusk, którego przemówienie mówiło o przeklętych polskich grudniach. Czyli odwoływał się do polskiej historii, do bardzo tragicznych momentów komunistycznych zbrodni w 70 roku, w 81 roku stanu wojennego, próbując wpisać w ten ciąg te wydarzenia pod parlamentu. Wyraźnie liczono, że tam będą ofiary, tam będzie krew i została próba siłowego odzyskania władzy, im się może udać. Więc to jest z jednej strony wszystko groteskowe i śmieszne, ale co będzie 11 stycznia musimy bardzo uważnie patrzeć, bo można sobie wyobrazić, że zostanie tam ściągnięta jakaś bojówka, rzuca się na policjantów, pobiją albo na posłów i potem zaczną mówić, że zamieszki pod Sejmem. Zresztą instrukcje zrobienia Majdanu, wkroczenia bojówek do Sejmu, palenia
i zrobienia siłowego nieporządku już pojawiały się także na portalach społecznościowych, a choćby i obecność Donalda Tuska. Jego życzenia także noworoczne wskazują na to, że to jest szerzej zakrojona akcja i myślę, że tutaj rzeczywiście też taki grotesce i Ryszardowi nie należy tak do końca jakby dać się uśpić. Chociaż Ryszard nie pojechał sam, pojechał z niejaką panią Joanną Schmidt, która co ciekawe na Twitterze w noc sylwestrową o 2:19, przynajmniej tak wskazuje Twitter, napisała: odwagi, determinacji i solidarności w nowym, lepszym roku 2017. To już jest naprawdę, kiedy to jest 2:19, 1 stycznia, czyli noc sylwestrowa i kiedy ona jest na Maderze z Ryszardem i zagrzewa do walki tych, którzy są pod Sejmem, to jest już szczyt wszystkiego. Oni tych biednych ludzi po prostu nabrali, jeśli będzie pod Sejmem, to są bardzo często, jak przyjrzymy się, to są bardzo często ludzie, którzy utracili czy potworne dotacje czy pieniądze, więc myślę, że mamy do czynienia z sytuacją, w której tutaj ci ludzie są po prostu często oszukiwani albo mają jakiś interes, żeby tam protestować, ale bez wątpienia to jest sytuacja bardzo kompromitująca dla obojętności państwa. To był wyjazd prywatny, to mi się wydaje, że nie ulega żadnej wątpliwości, że jakby tu nie próbowali tego teraz zamącić, bo ja się spodziewam teraz takiej akcji, że pokaże jakieś zdjęcie z jakimś politykiem portugalskim, gdzieś tam się spotkał, że żebrał jakieś spotkanie, żeby uzasadnić, prawda, powiedzieć, nie, jednak to było służbowe. No to tak, proszę państwa, nasze doświadczenie życiowe pozwala nam z pewną taką bezpieczeństwem procesowym stwierdzić, że raczej w Sylwestra na wyjazdy służbowe się nie jeździ. No w sytuacjach, powiedziałbym, nam życiowo znanych, w Sylwestra wyjeżdżając do Portugalii wyjeżdża się zazwyczaj, nie wiem kogo to stać, jak napisać, ale może coś takiego, w 31 grudnia ludzie jeżdżą, żeby się zabawić, spotkać przyjaciółmi, czasami też to są spotkania od internetu, to też piękne spotkania, wiemy, że jest taki obyczaj. No w każdym razie to na pewno nie było spotkanie służbowe. I teraz będziemy mieli do czynienia z dalszym ciągiem kłamstw, manipulacji i wyciągnięcia Ryszarda po tej bardzo trudnej, skomplikowanej sytuacji. Ale oni naprawdę są kompromitowani. Chociaż jeśli głos zabierze sam Ryszard, to obawiam się, że to może być jeszcze bardziej pogłębiające jego. Mam jeszcze taką wypowiedź innej posłanki Nowoczesnej, też Joanna Scheuring-Wielgus, to ta, która szukała marszałka Terleckiego, który prowadził obrady i siedział za nią. Ona mówi tak, że Ryszard Petru był i jest jedynym liderem, który przy tworzeniu partii postawił na kobiety i to nie dlatego, że myślał, że to będzie sexy. Zrobił to dlatego, że tak czuł, albo uważał, że to my powinniśmy być w trzonie, na przykład w prezydium. No i z tym trzonem Ryszard poleciał na Maderę, dlatego, że postawił na kobiety. No akurat na inną Joannę. No on postawił na kobiety, rzeczywiście to są panie, no ale często się tam niektóre z nich się wolności wywodzą, więc to też nie jest tak, że one są jakieś świeże w tej polityce, ale to była... Ale takie kredki one są. Ja myślę, że to było po prostu przygotowane, tak zwane, jak to się mówi dzisiaj PR-owo, czyli propagandowo, że nowoczesne nie należy patrzeć jako na normalny polityce, to ruch społeczny. Ktoś ma jakieś poglądy, mówi się, no co to jest polityka, to się doczenie się wokół pewnych poglądów, pewna wspólnota działań, prawda, pod czymś oczywiście przywództwem, ale wspólnota na rzecz jakiegoś dobra wspólnego. Moim zdaniem tutaj nigdy nie było tej intencji, że my się łączymy, że mamy jakieś wspólne działanie, że gdzieś wcześniej się pokazaliśmy, że coś potrafimy, coś osiągnęliśmy, no nie, raczej czuły pewne po prostu grupy biznesowe, które żerowały na Polsce i na Polakach, że kończy się Platforma Obywatelska. No skompromitowana wtedy taśmami, ucieczka Donalda Tuska, przypomnijmy, to sobie porzucił swój kraj, porzucił też swoich ludzi, to nie zostanie mu najlepszego szaleba. No i potrzebowano nowego szybru, nowego projektu, jak to oni mówią. No i wymyślono sobie Nowoczesną, jest taki pan Petru, chłopak od Balcerowicza, jakoś tam wygląda, może coś potrafi powiedzieć, jak my tego podszkolimy. Właśnie wzięto sporo kobiet, nazwano to jeszcze Nowoczesna i jedziemy z projektem marketingowym. Więc to nie jest partia w takich kategoriach klasycznej polityki. To jest pewna operacja propagandowa, taka wschodnia bardzo, bo to rosyjska polityka na przykład się tym specjalizuje, że tworzy kolejne mutacje, że jak władza ma problem, to się przemalowuje, zmienia lidera, ale wektor polityki jest ten sam. To się nazywa Nowoczesna, to się powinno nazywać szalupa ratunkowa Platformy Obywatelskiej i biznesu za nim stojącego, i lobbystów za nim stojących, i Berlina. To się tak powinno nazywać, bo to jest istotą Ryszarda Petru. Ja nawet nie wiem, czy on wziął osobiście te kobiety do rzeczywiście do trzonu swojej informacji. Mam powiedzieć, że on nie jest prawdziwym liderem Nowoczesnej, że to jest pewna wydmuszka. To jest pewna twarz, którą Polacy mają rozpoznawać, to są pewne twarze, które Polacy mają polubić. Ale naprawdę to oni kierują tą polityką. Była operacja Palikot, jest operacja Petru. Panie redaktorze, a 11 stycznia to już ostatnie pytanie. Będą obrady w sali plenarnej, czy też zostaną przeniesione, czy jak pan widzi ten scenariusz? Chyba tego nikt jeszcze dzisiaj nie jest przewidzieć. Myślę, że zostanie podjęta próba rozpoczęcia obrad w sali plenarnej. Tak spokojnie, bardzo grzecznie, jakiegoś zapytania przez marszałka Sejmu tych posłów, czy oni są pewni, że chcą to kontynuować. Myślę, że też niektórzy liderzy partyjni, jak Grzegorz Schetyna, mają z tym problem, że ludzie trzeźwiejsi rozumieją, że te obrazki, które serwują ci okupujący, no one już nawet zwolenników tych partii nie przekonują, że to jest już taka kompromitacja. Dużo zależy od tego, co się będzie działo wokół Sejmu. No na razie wszystko wskazuje, że ta temperatura rzeczywiście spada i można się spodziewać albo jakiegoś w miarę spokojnego przeniesienia obrad do sali kolumnowej, no to też jest scenariusz do zaakceptowania, prawda? Można sobie wyobrazić, że no dobrze, my się kompromitują dalej, a my po prostu obradujemy w sali kolumnowej, w tej sali bocznej, ale też dużej. No albo jednak ten proces się okaże tak wykruszony i tak słaby, że na przykład wtedy jest możliwa akcja Straży Marszałkowskiej po poproszenia tych posłów o opuszczenie po prostu mównicy, o zejście z tych miejsc, których nie powinni jako posłowie biorąc udział w obradach zajmować i po prostu rozpoczęcie dalszej pracy. To też jest do wyobrażenia. Ja myślę, że dzisiaj liderzy parlamentu, liderzy większości sejmowej po prostu będą obserwują to i zastanawiają się, jaki środek jest tu adekwatny. To jest optymistyczny tym wszystkim sygnał, że te władze, które dostały mandat od Polaków, postępują bardzo roztropnie w bardzo wielu obszarach. Także tutaj nie dali się sprowokować, nie puściły emocji i nerwy, nie pozwolili na to, żeby tamta strona narzuciła scenariusz przemocowy, co chciała osiągnąć. No myślę, że możemy naprawdę tym, którzy za to odpowiadali, pogratulować, że mądrze z tego kryzysu wyszli. Troską taką o dobro wspólne, że no, nie pozwolili, żeby dyrygowali nimi ci, którzy są w tej awantury, bo oni wywołali jakieś wprawdzie takie podniecenie u części obserwatorów, czy części uczestników tych zajść, ale dla większości Polaków chyba obraz był jasny. Kto jest atakujący, a kto broni praworządności. I kto chce spokoju, a kto chce zawieruchy. Tu chyba wszystko było jasne. To jest naprawdę taki optymistyczny sygnał, bo najgorsze, co by było, to gdyby jeszcze w tym wszystkim były władze, które ulegają emocjom. Nie można, trzeba działać roztropnie, wybierać metody do sytuacji, do wyzwań. To Andrzej Halicki z mównicy sejmowej powinien to powiedzieć, no ale powiem ja, sprawdziłem prognozę pogody na Maderze. Dobrze, że Ryszard wrócił, bo jest dzisiaj przewaga chmur i deszcz. Ale od jutra, panie Ryszardzie, znów słońce. Tak jest, może powiedzieć. No to też troszeczkę jest zakończenie, bo pokazuje też profil społeczny. No, to trzeba być naprawdę bardzo bogatym człowiekiem, żeby tak na 2 dni sobie albo na 3 dni skoczyć do Portugalii na Sylwestra. To są potężne pieniądze. Nawet jak ktoś nie zarabia, to na to myślę, że nie stać. I to tłumaczy trochę pogardę dla programu 500+. To tłumaczy to pogardę dla ludzi, którzy nie chcą pracować do 6000. To tłumaczy cały model polityki państwowej prowadzonej przez tych ludzi przez całe lata. Dla nich po prostu standardem życia jest bycie takimi fruwającymi po przyjemności samolotami po świecie obywatelami. Ja nie mówię, że to jest żeby ktoś pojedzie na wakacje z rodziną, oszczędzi, ale no, ten model, że wyskakuje sobie na 2 dni, nie samolotem do Portugalii, to jest model dla naprawdę najbogatszych ludzi. Najbogatszych ludzi. I tak żyją nowoludcy w Rosji, którzy są blisko władzy i gdzieś tam z Rosją powiązani. I tak żyją ci nowo Polacy, którzy tu się dorobili, gardzą większością Polaków. Gardzą tymi, którzy ciężko pracują i którzy nie preferują tego stylu życia. Zwłaszcza gdy się mówi w Polsce o faszyzmie. Bardzo dziękuję panu redaktor Michał Karnowski. Bardzo dziękujemy także dla redakcji tygodnika Sieci i portalu Polityce.pl. Bóg zapłać. No to za chwilę następny temat, proszę państwa, ale jeszcze kwitacja dla pana Ryszarda Petru.
Muzyczna dedykacja dla pana Ryszarda Petru i Joanny Schmidt, a z nami jest pani poseł Gabriela z Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie. Pani poseł, szczęść Boże. Witam, szczęść Boże. Pani poseł, jaka pogoda w Lublinie? Pochmurno, lekko pada, ale nie ma jakiejś księżycy, zawieji, całkiem przyjemnie. Czyli tak jak na Maderze, w Portugalii. Pani poseł, weszły od 1 stycznia nowe przepisy podatkowe, finansowe, szczególnie także dla przedsiębiorców, dlatego poprosiłem panią poseł o przedstawienie tego wszystkiego, co od 1 stycznia nas czeka. Tak, rzeczywiście z dniem 1 stycznia zaczynają obowiązywać nowe przepisy dotyczące przedsiębiorców, które mają na celu ułatwienie prowadzenia biznesu. Dotyczą one kwestii podatkowych, ale nie tylko. Także dotyczą przepisów, dotyczą prawa pracy, prawa budowlanego, dotyczą ochrony podatników przed zmianami interpretacji prawa, mają uczynić mniej uciążliwą kontrolę w firmach. Do tej pory mieliśmy bowiem z taką sytuacją do czynienia w Polsce, że represyjne przepisy, niskie płace, biurokracja, to czasem też nieżyczliwe urzędników powodowały, że nie mogła się
2017 roku wzrasta kwota wolna od podatku dla najmniej zarabiających o ponad dwukrotnie do 6600 zł. To też jest ta informacja ważna, bo to jest spełnianie, dochodzenie do tej obietnicy wyborczej, o której mówił i pan prezydent, i także rząd Prawa i Sprawiedliwości. Tak, to jest kwota, w której osoby zarabiające 6600 zł rocznie nie będą płaciły w ogóle podatków. Potem ta stawka, czyli kwota wolna od podatku nieco się zwiększa do 112 tysięcy złotych. I właściwie są pewne przedziały. Dopiero osoby zarabiające powyżej 85 tysięcy złotych nie będą miały w ogóle kwoty wolnej od podatku. Czyli tu mamy do czynienia z takim bardziej równomiernym rozłożeniem obciążeń fiskalnych dla różnych grup społecznych o różnych dochodach, o różnej sile ekonomicznej. Mamy tu do czynienia z większym obciążeniem osób, które zarabiają powyżej 85 tysięcy rocznie, niż to miało miejsce do tej pory. Oni w ogóle nie będą mieć kwoty wolnej od podatku. Bardzo dziękuję pani poseł za te niezwykle ważne informacje. Rząd pracuje, opozycja w tej chwili okupuje. No i nie tylko okupuje, bo także bawi się, tu czytam, na różnych wyjazdach. Ale pani rozumiem, liczy na to, że od 11 stycznia będzie mogła w sali plenarnej pracować, do czego posłowie są zobowiązani. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby wobec ogromu problemów, które mamy do rozwiązania w Polsce, zarówno problemów codziennych ludzi, którzy dźwigają te problemy, jak też związanych z umacnianiem naszego państwa, także umacnianiem gospodarczym, a nie tylko, ale także naszej państwowości, ale i międzynarodowej. Tyle mamy do zrobienia i do rozwiązania tych problemów. Zaczęliśmy dosyć intensywnie przez poprzedni rok w tym kierunku działać i liczymy na to, że opozycja zdobędzie się na minimum odpowiedzialności i refleksji, bo wszelkie inne zachowania można oceniać tylko zdecydowanie negatywnie. No niech proponują dobre rozwiązania, o których warto rozmawiać. Oczywiście tak. Dziękuję uprzejmie. Ekonomista pani poseł Gabriela Masłowska, Prawo i Sprawiedliwość, była naszym gościem. Dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Z Panem Bogiem. Ta rozmowa kończy wydanie aktualności dnia. Następne o godzinie 16. O 14 jak zawsze wiadomości. Decyzją marszałka Sejmu głosowanie nad ustawą budżetową odbyło się w sali kolumnowej. Dziś nad dokumentem pracują senackie komisje m.in. praw człowieka, samorządu i infrastruktury. Senator Jan Maria Jackowski podkreśla, że mamy do czynienia z dalszą eskalacją i działaniami o charakterze obstrukcyjnym. Wystawiają nie najlepsze świadectwo tym, którzy protestują, ponieważ powołują się oni na demokrację, a w rzeczy samej łamią podstawowe zasady demokracji i podstawy ustrojowe państwa polskiego. W związku z powyższym trudno odbierać to w innych kategoriach niż groteskowej awantury, która w praktyce nie ma większego znaczenia, ponieważ jeżeli będzie kworum na posiedzeniu komisji, będzie kworum na posiedzeniu Senatu, to Senat bez względu na to, czy ktoś się obraża na tę izbę, czy nie obraża na tę izbę, może procedować i prowadzić dalej swoje prace. Zgodnie z zapowiedziami TO i Nowoczesnej protest w Sejmie ma trwać co najmniej do 11 stycznia, czyli do najbliższego posiedzenia niższej i wyższej izby parlamentu. Nie zgadzamy się na żadne przejawy agresji ze strony migrantów przeciw miejscowej ludności. Wobec takiej sytuacji jest to naturalne. W ten sposób Młodzież Wszechpolska odnosi się do ostatnich zajść w Ełku. Podczas nocy sylwestrowej zamordowano tam 21-letniego Polaka. Zarzuty zabójstwa 21-latka prokuratura rejonowa w Ełku postawiła Algierczykowi, właścicielowi baru, gdzie doszło do wydarzeń, oraz pracującemu tam obywatelowi Tunezji. Reakcja części mieszkańców na wydarzenie była natychmiastowa. Już następnego dnia przed barem doszło do gwałtownych protestów. W niedzielę doszło do próby podpalenia mieszkania, które wynajmował Algierczyk. Sprawę wyjaśnia obecnie policja. Według rzecznika Młodzieży Wszechpolskiej Mateusza Płackiego to obcokrajowcy doprowadzili do tej tragicznej sytuacji. Zapowiada on także koncert planowanej na piątek przez środowiska lewicowe manifestacji solidarności z Algierczykiem. W najbliższym czasie nasze struktury w Ełku, które oczywiście prężnie działają, będą podejmowały odpowiednie działania, będą przez nas organizowane pikiety i inne różnego rodzaju manifestacje oraz będziemy blokowali i będziemy organizowali końce do wszelkich manifestacji. No nie ukrywajmy osób związanych ze środowiskiem liberalno-lewicowym. Uważamy, że wobec tych zdarzeń, które mają miejsce w Europie, wobec tego zdarzenia, które miało miejsce w noc sylwestrową w Polsce, na osoby, które takie marsze poparcia dla mniejszości muzułmańskiej organizują, po prostu działają na szkodę narodu polskiego. Rzecznik praw obywatelskich podjął z urzędu sprawę zabójstwa i zamieszek skierowanych przeciwko cudzoziemcom w Ełku. Z Warszawy dla Radia Maryja, Zuzanna Dąbrowska. Ministerstwo Obrony Narodowej ujednolici system dowodzenia w Wojsku Polskim. Projekt w tej sprawie trafił do uzgodnień resortowych. Zgodnie z nim model oparty na równoległym istnieniu dowództwa generalnego, dowództwa operacyjnego i sztabu generalnego przestanie obowiązywać jesienią. Tym samym resort obrony przywróci dawny system dowodzenia i kierowania siłami zbrojnymi Rzeczypospolitej Polskiej. Najważniejszą rolę ma w nim odgrywać szef sztabu generalnego. O sprawie poinformował jeden z dzienników. Poseł Michał Jach, przewodniczący Sejmowej Komisji Obrony, podkreśla, że zmiana przywróci normalność w dowodzeniu polską armią. Reforma wprowadzona przez Platformę Obywatelską prowadziła sytuację kuriozalną. Chyba nie ma drugiej takiej armii na świecie, gdzie przełożonym żołnierza na czas spokoju, kryzysu i wojny są różni dowódcy. To była naprawdę mistrzostwo świata, żeby stworzyć taki system, który absolutnie był dysfunkcjonalny. Chwała Bogu, że w tym czasie nic nam się nie zdarzyło. System tamten był absolutnie niezrozumiały, kompetencje się nakładały, tam był ciągle konflikt pomiędzy dowódcami. Będę miał wielką satysfakcję, że będę brał udział w przywróceniu normalności, bo
Kwiatkowskiego do działacza Solidarności, posła, wicepremiera i ministra pracy, prezesa Wspólnoty Polskiej. Pogrzeb będzie miał charakter państwowy. O godzinie 14 w Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie będzie sprawowana msza święta. Eucharystii będzie przewodniczył metropolita warszawski, ksiądz kardynał Kazimierz Mecz. Longin Komołowski zmarł w piątek, miał 68 lat. W austriackim Innsbrucku powinny rozpoczynać się właśnie kwalifikacje do jutrzejszego trzeciego konkursu turnieju 4 skoczni. Przed południem odbyły się dwie sesje treningowe. W noworocznym konkursie w niemieckim Garmisch-Partenkirchen Kamil Stoch zajął drugie miejsce, lecz wśród naszego rodaka okazał się tylko Daniel Andre Tande. W finałowej dziesiątce tego spotkania znaleźli się także Piotr Żyła i Maciej Koc, którzy zajęli odpowiednio 6. i 7. miejsca. W klasyfikacji generalnej turnieju 4 skoczni po dwóch ostatnich konkursach Stoch uplasował się na pierwszym miejscu. Pierwsza seria konkursowa w Innsbrucku rozpocznie się jutro o godzinie 14. I tą informacją kończymy wiadomości w Radiu Maryja. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nie skazitelni jak gołębie. Felicjanki w odpowiedzi na znaki czasu. Naszym gościem będzie historyk, siostra Maja Fidel-Janos, felicjanka. Początek spotkania na antenie Radia Maryja Telewizjon o godzinie 18:15. Zaś audycji dla małżonków i rodziców Sławła Biblia dla dzieci. Naszymi gośćmi będą ksiądz dr Janusz Stańczuk, redaktor naczelny Tak Rodziny oraz Beata i Tomasz Stróżanowscy. Początek spotkania godzina 21:30. Zapraszam Państwa na modlitwę popołudniową z liturgii godzin. Hymny Odjazdu Betlejemska, tom pierwszy, strona 355, następnie antyfona, strona 356, psalmy z wtorku drugiego tygodnia od strony 706. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, A nie pośpiesz ku ratunkowi memu. chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Od gwiazdo betlejemska zaświeć na niebie mym, tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. A nie masz go już w szopce i nie masz go już w żółtku tam, więc gdzie pójdziemy, Chryste? Gdzie się ukryłeś nam? Pójdziemy przed ołtarze, wznieci z miłości żar i hołd Ci niski oddać, bo jest to nasz wszystek dar. Ja nie wiem, o mój Panie, któryś miał w żłobie tron, czy dusza moja biedna milsza Ci jest niż On. Ulituj się nade mną, błagać Cię kornie śmiem, gdyś stajnią nie pogardził, nie garci sercem mym. Amen. Moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. Któryś przygotował, Panie, wobec wszystkich narodów. Pomnij, Panie, na słowo Twoje do swojego sługi, przez które mi dałeś nadzieję. W mojej udręce jest dla mnie pociechą, że Twoje słowo obdarza mnie życiem. Ludzie zuchwali ubliżają mi bardzo, a ja nie odstępuję od Twojego prawa. Pamiętam, Panie, Twoje odwieczne wyroki. Są one dla mnie pociechą. Gniew mnie ogarnia z powodu grzeszników, porzucających Twe prawo. Ustawy Twoje stały się dla mnie pieśniami. Na miejscu mego pielgrzymowania. Nocą pamiętam o Twym imieniu, Panie, by zachować Twoje prawo. Oto, co do mnie należy. Zachowywać Twoje postanowienia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mówi głupi w sercu swoim. Nie ma Boga. Zepsuci są, ohydne rzeczy popełniają. Nie ma nikogo, kto by czynił dobrze. Na synów ludzkich Bóg spogląda z nieba. Chce znaleźć rozumnego, który szuka Boga. Wszyscy razem zbłądzili, stali się nikczemni. Nie ma ani jednego, który by czynił dobrze. Czyż się nie opamiętają wszyscy nieprawość czyniący, którzy mój lud pożerają, jak gdyby chleb jedli. Ci, którzy nie wzywają Boga, tam zadrżą ze strachu, gdzie bać się nie ma czego. Gdyż Bóg rozprasza kości tych, którzy się oblegają. Okryją się wstydem, bo odrzuceni są przez Boga. Kto przyniesie ze Syjonu zbawienie Izraela, gdy Bóg odmieni losy swojego narodu? Jakub się rozraduje, Izrael się ucieszy. A Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wybaw mnie, Boże, w imię Twoje, mocą swoją broń mojej sprawy. Boże, słuchaj modlitwy mojej. Nakłoń ucha na słowa ust moich. Bo powstają przeciw mnie pyszni, gwałtownicy czyhają na moje życie, nie mają oni Boga przed swymi oczyma. Oto mi Bóg dopomaga. Pan podtrzymuje me życie. Będę Ci chętnie składać ofiarę i sławić Twe imię, bo jest dobre. Wyrwało mnie ono z wszelkiej udręki. Hańbę moich wrogów oglądało me oko. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował, Panie, wobec wszystkich narodów. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Twoi synowie Jeruzalem przychodzą z daleka, na rękach niesione Twe córki. Wtedy zobaczysz i promienić będziesz, a serce Twe zadrży i rozszerzy się, bo do Ciebie napłyną bogactwa zamorskie, zasoby narodów przyjdą ku Tobie.
i wierność spotkały się ze sobą, alleluja. Ucałowały się w sprawiedliwość i pokój, alleluja. Módlmy się. Boże, Twój Syn, rodząc się z Najświętszej Dziewicy, przyjął ciało wolne od następstw ludzkich grzechów. Spraw, abyśmy przez Niego odnowieni nie podlegali skażeniu dawnym zepsuciem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Błogosławny Pan. Bogu Ci będą dzięki. Ale Bóg zapłać za dar wspólnej modlitwy. Modlił się kto? Piotr Hańkowicz. Dziękuję bardzo, z Panem Bogiem. I kwadrans po godzinie 14 swój popołudniowy dyżur przy konsolecie rozpoczyna Panie Rosko. Mroźna cisza świat okryła i na ziemię noc spłynęła. Tylko gwiazda świeci. Biednej sobie matka miła i do losu dziecię. Chowały się ptaszęta, ciepło słowa pod strzechami. Dzieci śpią w łóżeczkach. Zaszli prosi Matka Święta, zaszli mój syneczku. Skrzysiel ma śnieg na polach, już puściły leśne szmery. Ziemia niebo rusza. Matka płacze na niego, małego Jezusa. Drodzy Państwo, dziękujemy za wszystkie zaproszenia, które przesyłają Państwo na spotkania opłatkowe. Dziękujemy serdecznie tym spośród Państwa, którzy dbają o te spotkania Rodziny Radia Maria. Staramy się w miarę możliwości na nie odpowiadać, choć pewnie na nie wszystkich możemy się pojawić. Mamy spis w tej chwili wielu tych spotkań.